tapaki hoko longu tu ka tau toki hoko atu. Mwah! If any of you is wondering what lipstick I'm using, it's this one. Rimmel. Just so everyone can get on. Ke tau pisti kula kotoa. Mana tu. Hai tawafu. Hai Ana. Hey bro. Hello Pale. Iyo, rete mea kotoa. The Rimmel Rainbow lipstick, tita, Hello everyone. Follow etau mawai. Pea koe wike enien, rak wike enien ni oe mahina ko siulai. Ko iai o ko loto mawhana pea heanga e ku mawhana. Ke hao ke tau ki live ku follow etau taefesio whaki. Pea aku mo ua e mau taahine laivi a malama ko iai ko peheke u. Mo ni koe ai lau koe ki tā puniawa tu he taimi ko oku PC ai e whewhine. Ko ia, mu fasa hoku ulu ke ngari pe ko la ione room. Ke uhinga ke tau ki popo lave, fuoloa ai tai whesio whaki. O kai ke ha ka veinga ka koe ki niusi pēnia me he PTOA International o ku lele ai me akotoa pe. Lele a e mau kau Amerika, pehe ki Australia, halau sinai, pea mo lupe, mo toenga kona i Australia. Pehe ki New Zealand, kai umaa a Tonga tele ho tau fonua o whaanga. Ko iai koe ki i hu mai penia laivi, tau whesio whaki, ko wholoa, ho mauta e sio mai ko hoku fo i red lipi, mo hoku fo i ulu tuku ange i he laivi. Pea, o kulahi e hange ko lau, kulahi e ke, mo ngaahi mea pehe, ka oku kaiawhi e maui ke tau maui pehe. Koe maui ke tau fia pe. Lahe politiki, ai kau huma kia koe ni koe tau kakatuni ata pe tau tolu. Ki malolo te politiki. Lupe, koe ke ilope o kou ihe laivi ka ke tā koe. Tok tā mai anai he osi e ku laivi lupe sorry hu mai pe o whakalea mai he ni ka pau ke fie oni mo au pa ke hu mai ke tala noa. So, koe ai ko niusi, koe ngāu e ko toa pe fakatupunga he e PTOA International o ku lelei pe mau Palestini ta hine ko Michelle Halapi o po me kai pehe foki ke tokon Palestini pe mo toinga kau me mi pa kai pehe ke kau popo me ngalo pe o mo me amai. Ko whehu mai pe whakatonu he ku
Whitala noa ke mea kehe. Ka koe mea o kou tokanga ke ta noa ki ai hange ko ha. Mone lauka kau pālangi. It's like a thorn in my shoes. Hey, you can't walk around with something on hange ko me staka ko me ha. Ba ko loto ba ke address he ku ki taka whakapiko. Ko tu ko taimi ni patoa international o mai patoa New Zealand na whengawe aki. Ko uhinga ko tau mua o taha pe aia ko popo ke ko team. Some people now may offended, I think, if I go ko pe hate foi. Foi lea ko mau komiti ko patoa international o hangi ko now may puke whakate o lo ai. Oku tae mahino pea ikai ke tau ilo pe koe hae mea o whai ai mamahi. Hiri ko ia, o takta whai pe ene ngawe, ikai ko ia, ka pau o ke kau ke global law, pe ke kau ki he international law, patoa New Zealand, patoa Sydney, Melbourne, patoa USA, wherever you are, good for you ke kau mai ke mea patoa. Ko hape ho mea o ke popo wai, me ta wha o ke popo wai, whawhetai. Ka kulahi ai whanga ki i whine mātua tae mahino. Pe aku lahi pe ai hanai honoi. Lahi pe ai whekoe aki. Koe tae nofo ko hono ki i wheituu. E ki i whine e iki o kumau iloi pe ko ilo pe o kumau iloi. O ku laivi mau pe ia pa hange ko o ku wifo pe ene nofo ana popu aki maha ngutu. Hiri ko ia o talu ene laivi a te au o te eki ke ulea to ia ki ai he ki whakamole taimi. She's someone that will trust, he, na mawhingawe aki, halake hama wā pe te make, oho vale pe, kua puke hono, puke whakatewolo ona, ha o tala ene mo oni ko ape koe ha, maha ko mo oni aha lelei. He, pak mole o taimi o ka ke ulea tono hingoa, he koe ke mahau inga, ia o ke veve ko ia. Koe tokotaha koe ni, ne ma close, ma fe alu aki. Pena uhinga kai koe ke ulea, hena ako na ki ia hek mātu ake tuke leanoa'ia holo moe, tali holo, he kai ke ofa a mamani ko toa pe ia kita. Iai pe taimi a he kakai, kenau sa ina toli a kita te whahinga to onga, pa te whahinga mea. He, pia wheka algo a whine eiki koe ni, o ku mahamahaki, pia o whaka ofa na u ofa ai. O whaiwhainga tō onga mai koe ni ka te au, pa u whakalongolongo pia au, ia whakapiko i au. And if you go and defend yourself, hange koko ngali mo oni, ene tala noa ka pau te tu. Mahana ne, kone lea kou ne ngawe aki, pani hanga, she called me names. Pia ne tala mai o kou whakakaikai tangata. Pia uha. Pia kou ili fia hene toutou ngawe, ako hingoan, ak manako e whinomotu ai au. O kene lava ia tukunoa i au. He? Kai kia haa ne ngā ue whai, o skape hao tuku aki, i ka pau o kwa hato kehe. O ne mau pe kwhika, pe ma friend pe Facebooka, he? Tu hake pe ia alo ai ene ki lai laivi, pa kuifo e pe lai laivi o lelea pe iau. Koi ha, o kou fu uifo, ki holo ngutu, ke tae nofo noa, o ku ke sio mai ki he e ku whakaapa i koe na whiohi mo koe o kou maheni moho mali, o kou maheni pea moho whanau, moho whamili. Pea ko au ne ako na ki au ke o te alu pau leanoa'ia holo ke kakai neonga ho lea mai. Kau ke ilo whai hake ho o vale, whai hifo, pa ke iloi o ku ikai ko hatiko nesi au, o ku ikai ko hawhai whekau au. Alu o whai ho ngā ue moho o pou, moho o hāfua, moho o patoa, moho o ofa ke masiva. Alu o whai ho ngā ue, pe aua te ke whakakau atu au mautolu ma international law. Don't make things bigger than it is. He koe ke whia mole ha taimi ha taha he lea atu ki ho whakahihi anga.
Alu mhoki I lo mhoki I me ako ke alu o se ho hiu pe e he laivi ke uhinga ke nofo ita mai. La tango ke ita mai o ko fili misi fuli hola ha feitu. Ko awen ko ke tala ko kaipaanga. Talu hono konohi mai au he wha e tapu moia o te eki ke whakamau I au I mamani ha kuala noa ka silini pe ko haku whai ha whahinga tō o ngā pehe. Ka ta unga mokoe. Moe whakapiko koni ko koe, he? Ke hau ke tu at he o pe pa ko tala. He kai ke tata he ikai ke tatatau. He ikai. So make it there. Read my red lips. He ikai te tatatau. Alo o kumi ho tatau. Pake alo eke ko ho whae tangata ko hai ho lea anga. Pake lele maki ai o huke I hono tupeni whakawhisi o lea ai. Tapo au pito ke te hau pa ke te ai au. Ko hai koe. O kwak whae tangata aku me kakai o ko ala lea ai. Pake ilonga wheitu ea ko lea ai. Ke whia lea ke tunga veve nge eskapa ko koe. Ko hai koe ke hau ke ai mai. Pake tala mai o kai ke tatatau. He kai te tatatau. Mo ka taki pe nau hau au ke mea ke he. Ka ko whia mau ke address the issue. He ku tau loa ko ne kau patoa. Ko tau mai. Ko tau hau ko ke he patoa. Ko tau tui ki he visone. Pa tau hau ko patoa. Ko pati whakatemokalati. Aia o ku tau whakatemokalati. Ko tau mai ko politiki. Ka pau kai ke poto he politiki. O whaahafu ho hiu pe e mo whawai. Hu whanga he whakatapu. Pake malolo ki api. Peka pau o kutu huiua ho o mo ui o te pe ke tanu kita. Pa te malolo I api. He te alua si e te kātaki pa te leanoa'ia o hange ko diarrhea ho to mouth ki tali puke pe lelea. Pe hange ko te whakasesere tapu hange hemo. Hu whanga pe ngai whakatapu. Ke te lelea holo ke kakai. Whenga maupe ke tau ilo tau tuunga. Pe whakatatau e tau ngahi mea kou whai ki ho tau ngahi tau. Ka pau te ilo hifoku te ngā wheu. Te mingi. He? Pe te mamahaki. Pa te whai ngahi mea ko ia. O mai o whakawhetau mai. He te tatatau. Koe mea kou tau kei puke ai I he patoa. Koe o holo ko whakatatau. Whakatatau. Fua whakatatau. Nā tau o mai o patoa koe tau whakatatau. He? Pe koe tau o mai ke tau pou he politiki. Koe mea whakapolitikale. Ai ke ngali poto. E te lele mai ko laivi mo te lele mai ko mua ngutu. He? Pea ko tala na te... Ko ke tala eni... whatever. Vai feke. Ko ke tala eni... Na wala ke silinio ai pe iwe fakapo. Fakapo a koe ala ke hau o ai ke hanga tuku hifo pe he I hau kingoa. Alu o whai ha o lotu o tari o lotu I ke toi mau mai hau fo I ko fuua ke replace aki fo I mea kona ko tae aonga. Hu whanga he whakatapu. Ka ke tuku noa I au, he kong mo ua he whae ngau. Tuku ho lere holo ho o lau e mani o ke mo mea. Te ke mau lea atu ko o mo mani o ke. Te eke mau lea atu he kwai e mau ngau e mau tuk whae somai. O ke mau kakai nai o mai nau ngai mea kai. O ave he ku osiai e mau kakai e mau tolo e ngai. Ai kau dairy owners o ave ka nau tolo. Pea koe stilini aku pau, pea aku mau mo ua fonu me mau ngahi aisi, e ngai mea koe aku mau o koko o haleai. Koe ka mea nia ke mau teo atu mato wharelo atu he, o pe, whakamatala'i atu na mau pehe, mau ai e, moe. Hala. Koe mea kui koko tak taha whai koe ne ngā ue. Pea koe tu o whiha eni ho o lere hake lere, teke whie, hafu hifo ho mong mangu ha fei tu ke tu uai laivi lelea pe iau. Toki ilang eta ko hako e ifo atu ho o mou e mo tap. Hange koe whakatapu. Ko os au whakiki mua.
Mo alu o fai ho mo ngā ue, he mo ua wha mau ngā ue. Tau lo loa koe ni, koe kau whine mātu a tae nofo noa, nofo hoka holo ko visai pe klaupolo me hawhai nau. O ia laivi mai klaupolo ke lau mai o ku whakangali o ku lau atu a international hala ata. Ko ngā pe e kuifo foke si o ko lau mai. Ko mo ui tau whihi a, te sa ia pe kita ke whaia whanga mea, ko uhinga ke lele mai whanki kakai ko mautu ta tau ko he loto whai ke he, mo loto uanga, o lau mai foki ko uhinga ka ke ifo ia he sif ke lau mai kakai na taaki mai ha, mai. O te peke ke ako ko ha mea, hei kai ke whai e whainga lau pehe, ma whainga toonga pehe, pe a mata whai ke hea haku mata, pe toi lili wai whai toonga, pe toi lan koko haku lipstiki. Hala. Ke tala, te ai maha no fo ilipi kulo kula mo tukutuanga maha ulu, alo tukuanga ho ulu pe ka pau ha fulu i ulu pe tukuanga. Pe pau ke poko nei, o ke whau pe he taim kotoa, pe a ngatai. Pa pōpula e tukuanga ulu ko hai koe. Ko hai nai mate hit la kai whakanofo koe ke hoko koe ko no hoko atu. Lala tanga pek fia mo ek mo utawa taina. Si o hake ki he whakamahaki. Ngā loe koe o mai koe politiki. Ko e kai ke toe mahino e nia he whangaki kakai koe ni koe tau ha ua politiki o poupou he mea puka politiki. O mai ia o lele personal pe mo e koe fo i mo ni ko lea pehe mo o ni. Alua huke i hapini vewe o rea mo o ni ki ai. A kune fie ilo ato o mo o ni. Kua fuoloa hau tae furi ke he i hawhine motua ke alu kehe hono ate piri me hono ko fua. Kua fuoloa. Paka whanki i whine mātua kono lele holo koni ko lau holo me he mama ope. Ma lo mo ki pōti ke mauto i toi mai mei ai. Mo whai ho mo ngā ue ka tuke bla ia mo hori ke tuku hifo. Teke mo seo mo tohe mea koe tuku hifo. Ko taimi ko umo lele hola ka umo ua holo, o ko umo ua all day ka pane ke mono o mai mea koe ni, pa ko pehe ke whakalea tu ke whakangata, ko umo ua o ko umo ua henga hi mea ke kehe, mua ki tai alo ngā ue te sirinika e tālai ko te alo kai paanga, ma tai se tefe whakahihi anga. Hai koe ke hau o lele he o peo ai ke leo lele a meka te au, ko hai koe. Toki lele mai peo ilo e patoa he pekia a krisi. Ko aene ke whiwhisi ange ho o ilo a koe mo ho ha mo tau potu mo ha. Sai pe mea kotoa. He toki hau pe ka pane toki hau taha patoa maa ne uhu ni pe ke whaafo ofa pe ia. Ka ke lele mai ke patoa pa ke ilo i koe mea whakapolitiki eni o tau tala noa wai visone, wai tau mua, mea whakapolitiki. Tuko e personal law, iho ke vale taha personal law. Tak taha mapuni pe he ko uhinga, ko tau whakaapa e tau mātu a mono o haki ai nau tolu. Anga i manu, anga palaku, moha, ko hai ko ave hake. Ko ave hake pe tau mātu a, ko nau hela ena tolo pato nau tui he o tulu tui he lotu, ke whenga i tau tolu ke tau oli. Ka ku kai ka tahe ten kātaki, pa koe ke u kātaki lahi, au kai ke u kātaki lahi au. Ka pane kai kau mea mipa e kone he international law mea nau whatata ofi au, koe ke u kātaki lahi au. Fuo loa e kua o taka furi ke he i koe ke tae aonga. Mou alu o whai ho o mou politiki, ka e tuku e politiki mo he uuri, he matatatau mai piho mou politiki mo mou whausi, hu whanga he whakatapu. Peke mou poto he politiki, mou lere holo peo. Hai, ko hange ne ha businessi, ai ene o mai ke politiki o hange ha o maa business, o whakasio business, o whakasio holo kakai poko hae nau ngahi mea o ku whai mo ha o ku nau ha na e tau o mai o politiki peko ma o whakasi o waha vae. Tak tahao si ofi hifo ia, tak tahao pe nofo o si ofi ia. Tu koe si o holo,
Na aku pela ho mata o koe ke ilo koe pela ho mata ka ke ilo ia to e koe whihala ki a e moe. Mo o mai o whaha mo pea tala aku pehe mo. Tuko e rea holo. Na ke whanongo mai ho ukaka ane wheko rea tataka te koe. Ai ke hanga ilo i ko ta elea tu he ke ta whiunga koe ke maurea. La hange mama tolo reha apuaka e ke rea ka koe. Ai ke hau koe ke wewe ke rea pe tok whakatontona ki mui ho ngahi tala noa. I e ka hela mon. Mo alu o whai ho mo ngāwe ka tupe mau tolo mo mau ngāwe koe nong mau support the core team. Koe core team o koe ke tau expect na tolo koe kausa ngato. O koe hanau ngahi palopalema pe koe ha e nau ngahi palopalema whakai ngāwe moi ha. Mea pe ia ai core team ke now sort out. Hei kai koha mea ne ke mamai maturi a taaki a mea kai tukua mea taaki a mea. Let them handle it koe mea ia for professional lo. E nau wāwhanga ngāwe, pa kua nau mea ku ai. Tuku pe mea e koa team ke koa team. Koe mea mau support ke koa team, ke mau kei tu ai pe mau tole pe se te whit mana tupu. Teke ai pe a me sika, ai pe he kia se aos, mā tēni katoa nau tolo. Pa ko ai e nia ke tau whipo poto, tato ke tau ilanga tau tole mea ai kau wharearea. Ka pau ko whili, ai kakai koa ni o nau wāhinga whili, koe mea nau ngai wāhenga. Nau tariui nau tonga nau ngai wāhenga. The end of the day, koe ngahi choices koko nau meiko he taimini, te nau tariui nau tonga nau ngai wāhenga, pe te nau ilo me nau toi mea koe iahe whiri hoko. Okay? Ka pango behe whotoa mo candidate wha ofo ofa. O toi more lahe taimia ke mau tatu to tae, o pe mo, mau tae eto mo candidate ima, there's a process. Ai pa te pure. Koe nau process ki hono figure out te kau ahakani. Ai kau candidate hoko, pe teke announce mai, pe ko kamata e nau process ko ki ai mea nau tolu. Ko tu koe taimini, ko mea pe international lock whai, ko whae mau komit ngā ue, ta tau pe mau kau poupou, o ko whai e mau ngahi ngā ue, ko ta tanake mau ki se niti. Mo e mau ngahi mea ko ia, ke awe ke core team, e whai ake nau ngā we, pia manga. Whatever project that comes up, o ku mau whakataha i ki ai, o whakaukau, e kau i ke toko ni whakaluku fua, ki a wāhenga, or even nationwide ki Tonga, o ku mamalie, hange ko lau, tuai kai pau. Whenga i pike mamalie, o ka nais ke pau, ko ngahi ahoni, when you deal with money, there's always consequences. Pea koe mea ko hotongo, he mea koe paanga, mga he mea koe ia, koe mea ia o ku hakani. Koe mea mahau inga. So, koe tau poupou kona tau tolko ni kakai ko ni muli, o ku mainly ko tau toko ni whai e silini. Pea o ku pele ngesi au pito, ke tau, o taingo tau walai koe ke silini, mahino koe kakawai kakai, o ikai ke ai noa iai, pe o ikai ke hakani, ke whakawawei, kai tae pau, mea kotoa pe ke pau. Ko iai koe mea ia ko utu ai koe mau ngā ue, pea koe mea ia koe mau poupou i, pea ko pongpongi, o whai ai e mau get together, pa mo i ki kau tama koe ni i Huntley, ko ia koe in that region, in the Waikato region, that still wants to join, okay, atape, te mau iai between 3 and 7 tomorrow, pea kakimu ai, o whae mau whakataha executive ai patoa nusila, he, pa koe kia koe kia lawi ai, ma koe he koni stutone kone patoa nusila, ke te alo malanga mai me ako koe opositi mai me ako poupou i koe i he patoa nusila, pa te peheu te ke ikau pe ai. Ko ama Michelle, pe mo tau wafu, ko pe ka Suliana,
Ok mau popo mate Papua New Zealand. We've always been Papua New Zealand. Just because of mau alke international o kau ke komiti doesn't mean we're part of Papua New Zealand. He? Fulahi e kokono aki. Tukai kokono na whai ko wha ere mahanga mahataha e whai mea koe kokono. Omi, aki e loto fi e maalie koe ngau kone mea koe patoa. Ka pai lahi o mou ita, mou puke he mata ingeri he lahi o mou ita. Ai ai ho mou mata ingeri mo mou toe ite ita. Tuku e ite ita ai ke fruit salati kai beautiful e tau ngā ue. Mou whenga maupe ke mou mo ui fie fia. Pea mou whai lelei. Pea tuku e loto ko vi mo ui tau whehi a. O ki kai ko ngaahi principles e a patoa, koe mo ui tau whehia, mo whakawāwaha. Tau o whakawāha ka pita pua, neonga pe uta pe tau respect pe tau tōnau tōru mo mea, koe ki tau mo ui ki tau lea kovi mo tau kape mo tau ha. So mai ka teo kau tāke ki whin motu a kona nofo ko o meri e maha no ngutu kau. He ko mea ko tālako ai ke tatau toa. Alo kume hakuri ka mo tau toa. Mahi noa tuia, ko toko tahaya ke tau toa mo ea kafu. Alo ke kuri a toa la ke mo tau toa. Ke more hok taimi sit beautiful ho mau abini. Ke ai ke tau toa mo e kire kila ko koe. Hufanga he whatapo. Tōku ho mo wei mai ke tau alu ki ai. He ikuia koe koto katuni ata ape. Mai no? Mo alo mo tolo whai o mo ngahi ngā ue ke whakatatau ko mo tau. He koena ko mo ospen soni toi pe ke whakapeluki et mo tolo o tano. E tu mai ke whakawhetau mo au he te ke whakawhetau mai ka te au ko hana uhinga. Ie. Ko ofat ka mo tolo. Pe koe ki laivi pe. Ha mea mo tokangi ai, mo inbox mai. Pea tuku e o mai a tala e whakakai tangata koe pe koe hau ai ke mo whakahingoa. O kou ilo ia mo manako mo te ia, pea tuku sayang e whakakai tangata ha whakakai whewhine. Koe ha, o mo lesbieni, o koe ke mo nofo noa he tala e whakakai tangata, o ku mo ita he kai ke hasiana lea ka mo tolu. O whenga e loto ke sai ka whakaofa mo mata. Kai fo ia mai kakai siana, he sisio mai ka mutolu. He? Whaka he la kou whio he whakamau mau. Hoklongu tu na angalo. Toi vare mai. Whetau laki mo koe ko ngā wha o ko hapin vewe ke sio ki ai. Whakatoa. Taktaha. Huki hana loki. Whaniki i lotu, ofa ki a mari, ofa ki a whanau, tauhi ho vāki ho kaunga api, mo whamiri, pia tauwhi ofa o whane. Ok, ko ofa kotoa at ko mo ngahi mata kotoa māloi lava mai ke laivi, tau toi hokat pe tau laivi, e kai pe toi helo ku ulu o kui, sa ia e ta helo hoku ulu, ko inga ke ki mata e ngeri ai, ko ilo ko fufo ilole, ko mea ko taaki ai au, ko fo ifo. Pea te ta e helu, pea te ria nā whai ko toe. Ko hanga ho mari, ori aki koe, he sio me ke laivi ha hika hau ulu. Tapla ia whai me ke kuin mo he talavou. Good night everybody, ko ofa ka mau tolu e. Night.